Minista Geoffrey Ruku naithukirite na kumeneria bukatha rutere ruregani, akiuga siasa iria bagutambia itina uguni kinya buriku kiri Akenya. Ruku akiaria kiri mambura ja kutha mbeca ntere cia Ngaremare, augite asiasa ta Rigathi Gachagua batikwagira buru iti bia utongeria, ni aria oritie mwingi ntere kurumira siasa cia gwaka Kenya na kubokiria. Waziri wa uriti ngugi bwa thirikari Geoffrey Ruku numirite baria bakumeneria thirikari ya Rais William Ruto, mono mono uria wari munini wa Rais Rigathi Gachagua, akiuga Gachagua ni mutongeria muciendi nontu bwa kujukia into bia muto no ng'ina na gutiga aana bawe amwe na mwekuru wawe bakiriraira thirikari. Miario iji aaritie e ntere cia Ngaremara, kauntine ya Isiolo, kiri harambee ya kanisa ya Jesus Christ of Power Resurrection Ministries. Watu wa fitina. Jana ama ni juzi nimeona wakijitetea ati ya kwamba bibi ya ndugu yake na vijana na watoto ya ndugu yake wameandika barua, wameandikia rais barua, wameandikia Attorney General barua ya kusema huyu mtu wa fitina, huyu mtu wa roho chafu, huyu mtu wa Munyoro huyu aliiba mali yetu, aliiba mali ya baba yetu. Hiyo barua bibi ya mwenda zake akaandika na watoto yake. Nimeona anajitokesha ati akisema hiyo yote ni porojo. He is finding a lot of pain to explain the will of his brother ambaye aliibia mayatima na wajane mali ya baba yao. Nkuruki Ruku naugite ati thirikari iji niicitaniritie kurwa na maitha kiri kaunti cia Isiolo, Meru, Samburu na Laikipia. Miario iria iigiki ni atongeria ba kaunti iji ario gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Ibrahim Guyo. Imekuwa kitu ambayo inakera wananchi wa Isiolo, wananchi wa Meru, wananchi wa Laikipia na vile vile wananchi wa Samburu. Na ndio maana serikali ya Kenya ikachukua hatua kuhakikisha kwamba wale magaidi wote, wale wakora, wale wahuni ambao wanahangaisha wananchi kwa kuiba mifugo yao hawataendelea na hiyo tabia tena. Ndiyo maana serikali ikaamrisha jeshi ifike hapa Isiolo, ifike Meru, ifike Samburu na vile vile ifike Isiolo, kuamini vile vile ifike Laikipia, ili operation ifanywe na ifanywe sawasawa, bila kudhulumu vijana, bila kudhulumu wazee, bila kuonea mtu yeyote. Nimesikia viongozi wameongea mambo ya operation, na mimi ni mtu ya kwanza kusema operation lazima ifanyike. Tunaelewana? Na msimamo yangu ni operation lazima ifanyike. Lakini operation si ya kutarget jamii, hapana. Tunaelewana? Wale wakora wachache wako ndani ya Waturkana lazima wachukuliwe hatua. Wale wakora wachache wako ndani ya Samburu East lazima wachukuliwe nini? Hatua. Hatutaki operation inaguza mama, inaguza vijana, inaguza wazee. Tunataka idili ya wakora peke yake. Kiri kiatho giki, bamwe ba atongeria kuuma Isiolo ibamumirite mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi nyuma ya miario yao ya kuuga ati Aturkana nibo bakwiya ng'ombe cia Meru. Mheshimiwa mmoja ambaye anajiita mheshimiwa wa Tigania East. Na yeye anashikilia, hata tulikuwa naye hapa. Mheshimiwa huyu anaongea vibaya sana. Ana profile the whole the community of Turkana kwamba ni waizi. Mpaka anasema wafungwe juu ya ndege waangushwe. Huyo mheshimiwa, sisi tunajua ajenda yake. Yeye anataka kujitafutia kura kwa sababu ya kutusi jamii. Na huwezi victimize jamii yote. Sisi si waizi, wale wanauliwa hapa ni watu wa Samburu East. Kuna mtu anaitwa Mpuru Aburi. Mi nilikuwa nafikiria Mpuru Aburi ni Mmeru. Kumbe hata hajui Kimeru. Anaongeanga mbio, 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 mbio. Lakini watu wanafuata hiyo mbio, mbio, kumbe hawapati message. Hapa Tigania East ambaye anasimamia, kuna mahali kunaitwa Kisima location ambaye tuko. Iko na chief na sub chief. Kuna mahali inaitwa Chumviero location. Iko na chief na sub chief. Jamani, mahali kuna chief na sub chief, si kuna wananchi? Kwa nini Mpuru Aburi anasema hapo ati ni game reserve? Nkiripotera Weru Wikendi kuuma Isiolo, mbita Bantam Murangiri.